Fatala fatu le nei foi vaenga o le fiafi. Ile pai o le tatou tunu ia mfai foi na mo mai le nei vaenga o le tatou pokalame lungo o le Global Kingdom. Global Kingdom TV channel ia le o tatou au lia manuia mai foi. Ia le nei fiafi le alofa malanga le o le tatou tapa au le langi. Tatou te momoli ai le whaafitai ma le inga i le atua. Ia ona o lana puipuinga ma lana tausinga i lau tau soifua ia me se foi so wola vai vai. Ia o mawhai e ona tātou tāpai fo i lunga o le pēu ngālo le ea le nei fo i vaenga o le fiafi. Ia e le manatu ma le tātonunga o le tātou pokalame. Ia o loo whapea ona whanga Solomon ia au tō fuafuanga i pokalame whai ma tiute tau ave i le aso ma le aso i ngāluenga. Ia mai se fo i ua whai wina fo i manmanuia ia tūlanga fo i o le aso pai pe ona e le whanau le aso nafi. Ia ua toe amatalia fo i le nei tai ao lātou a onga ia o le vi inga e ave i le atua. Whaaftai i le atua ia ona o lona tāpasai na pēo lo tau soifua. Ia me se fo i so wola vai vai ia o mawhai e na tātou au via manuia. Ia le nei fo i maenga o le aso ia po le aso mafua le nei. Ia tātou ave le vi inga i le atua le aso sumalwha o le nei fo i masina o topa lua afe lua se fulmalwha. Ia ai o le taimi le nei. Ia la whaista tau pese. Whaistatou pese ia ona whaawawa toi leo nisi o vaenga o le tātou pokalame. Ia tātou pokalame le nei whai ngoina o le MANAI o le MANAVA o ngāluenga. Ia mai le lunga o le tātou ala ata le nei o le Global Kingdom TV channel. Ia mori atoi fo i sina upu whalai au o sina upu whamalosi fo i ate oe. Ia o whea ngai fo i 𝚘𝚘𝚑𝚗 mau whaiva. Ia peona iai le nei tu la fo o le fiafi. Ala luatu stato pese ia pese mai foi fatalo fatuai le nei tula fia filta po inga foi tono moto malawa ila tou sa va pe ona foi vo tapo inga ia ma tapta po ia le fengai ona yo tato wa inga 𝚘𝚑𝚑 ma foi va mese na fanau ya onga ia fa felo ya tu le nei fia meaalofa foi va ia ai malolo fa fonga sina pesele a matalita to proclamer le fia
ele aunga le ala potua I MANAVA afai ele ole Yehova le ai ele aunga ai ai o petina asana e o mata via te o atua na lue mai tai o anana lo au ai mai o te ko o mia ia o iloa ele o au Masana e o mata ia te o atua na lue mai tai o anana lo au ai mai o te mo o mia ia o iloa ele o au o ia o iloa ele o au Hallelujah vi ele tua ya ai sina pesele nai fa felo ia tua ile mamando le tato tono ia wa fai fo io na maua lo noa ia ete mai mo ma sila mai foi ia po le foi se savali ia le foi se fe au mo tato ia se manai foi mai le langi ia fai foi sina fa malo si fa le nganga mo tato le ne fiafi nei taimi ia le tato atu tato talo ia tato fa longo ile sina upu mai le fionga pa ia le tua na tato talo lo matou to mai o le langi le tua e o le mana le vi inga ma le mamalu o yo vala o fio e malia ai o matou loto I mea le uma o le tua lo matou to ma o e lava o le fa malo lo ina o matou mai a to uma o le vi inga ma le fa manu e fa leo le nei tu la le ie a fenga yai lo matou tunu o I fe au tute mga luenga o le ni yaso mai se foi nei fanau o to amatalia la to wa onga e awa na matou vatu le nganga o le faafetai faneneina lo suafa I le aunoa lo matou tua ona o lo nganga pa ia o lo tapasaina lava la matou folaunga mai le taiao e o ai le afiafi ia le o matou o lia manuia mai ai le nei vaenga o le aso lo matou tua matou te vatu le faafetai ia vi ia la o fio e faavavau e faavavau sila fia mai le langi le ie ia o se e foi le nei tu la wale moli natu le ie o sina savali fale nganga mai ya te oe o se manai mai le langi e fanga ai le ie matou uma lava ma ila to uma le falongo lu tau ina peo matou ola ona ya te oe matou te loa lo matou tua e se me mafai al tangata pe noa mal fata simai o la o fio tu mai le nganga pa ia lunga ya te matou ila fa unga le ie manatu mlangona me se foi le ie le alu lo upu ya alu male mana ya le mamalu la o fio le ie ina yo matou au ngona lo feta lai mai le fiafi o ani o matou fale tonu le tatou maftanga talo le nganga mal fa mo la fa mangalo mai ya te matou o matou wa o le fanau ngisala I lumo la o fio so wina I matou I le mana o le toto Yesu Kristo lo matou faola e mama ngalo ai matou le fana ono Yesu Kristo lo matou faola o non swafa o matou talo to nei amene amene
ia le so fatal fatu tatou ma au mai mo fo le ne fiafi ia po ila tau fo i wo mfai ona fa no ina le nei taimi ti fa fonga mai ia tatou por kala me le nei le manai o manava ngaruenga ia lo au ina tu mo oe mai lungo le tatou wala ata le nei o le Global Kingdom TV channel ia wala fo sina upu fa la ia sina upu fa malosi mo i tatou u malava ele o se upu na o tau le upu fo fa malosi fo i lo tangata o le upu ya wa ia fa tonu wai tatou ia awala val tatou savalinga tele tiute ma fai vo fia ngai mai tatou ia le manatu a le se noa ma le upu le Atua e tai ia tau ia lo ngo winga ile ma fai e tau se me ia fo ile langona ia au tatou tele yo o tu le upu le tu mana fo e fesin tatou tala le titi tu sai male tu langa fo yo le so fa pitoa na fa nau le so naf ia le manatu ia malangona ia ona ua fai umanuia ia tulanga fo yo tapenanga ia safa pe fo yo na lava ma ia nei fanau ia le fiau moli fo i mai le fionga ia le tua ala ia lato tau loto mau mai tu spa ia mai si fo yo ni oni pese faitanga ia oni wala vani vaenga sa poni tala fatinoina le fanau ia o ela sia ia wala o mobori mai ia le sa vali fo i mai le tua mo tatou ia a tatou toi mana natu lai lava i tau fo i o le taimi o le tau amata mai o sio tatou fo i o langa fo i tulanga wa o ngasa taimi o laiti ia ele mafai un whaangalo tele fo i ni mele lei mani memories fo i o me mana tua i pia na vai taimi o le soifuanga o tatou o laiti ma tatou yei tonu o ngasa ia pe o taimi le a tatuai atu le ia o ngā mea fo i o le o ngasa ia ta pena le lei ia lo no winga la fai kau pe fia ngai ka o le sasa ita Italia o fai au o fai o ngasa ia o no le tuai atu ia o ngā mea ia ele ngata i lea ia o tonu fo i o nai ainga i tau whaasoasoaina o le taimi pito i siri lena fai ngata tonu nai ainga le tau whaasoasoaina o le seleni ia wali ofu papa e o le whanau ia mesi fo i o ofu ai fo ia le ta o le ofu tonai ia ele i fai ngofie le i fai ngofie ia pe e fo i tate manatua e alu ale tele o vaenga o lo taulanga e lini se vai se se la ai lalo la ai lalo e lini se vai ia pe o taimi le tate look forward e o le amoa fo i o ta se vai o le taimi o lo tomati ia ai ese fingata o le na fo i vai tau o soifua ia si matou ai ngai na fo i vai tau ia to tele yo matou tate vava ai male alo fai na fo i vai taimi nei yo matua fo i le tau fa so ina ofu lotomit o si ofu lea o le ofu pai o lea to tele matou ia ai fa fetai o fai ala utala sa talo nai matua ia so mai le fa so tu langa fo i langa ya tu famna tu ina lotomit e o ane le taimi lotomit ia wa pe o si matou nu tele io to tele matou tamiti lava io si matou ai na matou fiolo va tasi tonu si matou ai ia e lo umala el matou nu to tele o tamiti ole au o tama tonu matou ai ia tatete ia le vai atu wa savali mai sia tina ma se tanga pepa of papai ia saufa mai ia vai ofu ia soani ofu tamiti o lo tamiti ia sau lesi tina fo mai lesi pitonu o lesi fo tanga pepa lai umai te sala i la uia mai tau e pe sa le mana ia i la tava ia pe wata toino fo nofo te mine wata matua ma wata toe to mana tu natu atu ia i le na vai tai e se le anga le leio le tu sa tau fa so mai le amatanga po fio le amo isi ni ofu le fana ai o ai le taimi o le loto mati ia wa fili po le ale ofu te fio ofu wa over off po tele atu ofu ngai lo ofu na mia ono le anga le leio i la tou sa tu ina ia i le tua le alofa fo ia mau mai ia nai tanga pepa of papa ia vai ofu ia fa nga tama o ko ngai kere kama ia talia le nganga o faftai ese le mana ia le nava ita ia le si vai nga tatele mafo ia tau tono sio mato ai ngai fai matala o me fa manato le sa ta to tele mato ia mawala le menga ia me fo ia to na ia le sa
ia tai to lua ai le ia pe le pe ia le si to lua ia pe ia le si to lua pe ia le si tu sai tofu tai to lua ma le pe le ia tas ale winga la tala a fai e to lu e pe to fa pe ia la wisi o le matua a wa la le titi o ngo kipinga ia umai to toi mai ile i tipinga ia o ia tona o tipinga ia la nga fo ia mai fai ia lo ia so o le ia na mo lo le lo no winga o le o mo lo ia le tas ia le lano ia o pe ia umai ia so ia matua tia o le o umai lo ia le tas ia e fa fitai o pe o le o tatoi no fo o fa na ta fanau ia mau tatoi va ai le nava i tau fo o le taimi o le o aso 𝚟𝚑𝚡𝚑𝚡 ia e tali tonu fo le loto se tofu mata to mo ma in to tonu se fo ia inga le mea na e soifua mai ai tu langa o loto tamiti ia tonu fo si matou ainga ia pe fo na vatu sa mo ma le nei ia me se fo kai fo do ki kai au ia pe o lo ile so faraile ia ma fai pa lo ka pe mo fa ko kele mako ia si ilunga lima o tangata manao e fai le se fa po vai o ki e alunga ia pa lo ka ele pa lo ka di peker ma fo bo aki be so le fai o ai fia ai le se fa popo ia o ai fia ai le pulingi po la fa se ki pulingi fo le so le ia vai o ki sa mo ia tatou ina vai tai ia ai sa fia morioli fia morioli o le mesili nam tau o foi time o tona ile o di oka ia e kufa kofu wa ka ba ki bala ngafi man ko vo fi avo ia o foi malau ko inga ngaso ia gale ia o foi va fi ga ma salo pe limba pe ongo ngai malau vo ia ka fo lolo ia ngafi fi le la ulu mo le ia vai ko kufa man ia e sa wala ka pe po singa ka faspoa ia sa fa tasi e male fila le ia ka ke fili ia pe fia ka o la ku le fi oka ia fa fetai le tu e o ia le totele ai sa ma fai an fatino ele fa pe a mena o ku le ainga le me se la ko me ai se ia fa fetai le tu ele na fa so ia la o mali vai taimi uta tu mata ile I tu langa fo lo tamati le nei vai tau ia pa wal tatou me fai le nei vai taimi mai se amu ia nei tamati amu ia tatou fana bo fai ngo fie wa ola ela tou ia wa mana na ia me uma mau le o fo mai la so fo ele va pe va to o fo lo tamati pe me I tatou ia e o le lau lunga o na me uma tatou te tatala noa ona o le lofa o le tu o lana fa so na fo vai tau I le tango limo na yo tato o na yo totua ia po na yo matua fo ia ele I fa pe na me wale lo lotu tamiti o le ni of papa yo o ele taimi o le lotu tamiti oka ia o te le mau of papa o na o fai nga I fili nga tamiti yo te unga na I fa na teine yo me fa pena ia avervi inga ile tu fa ftai le taile li ona ona fa soe na foi vai tau so fanga ia ai la tato sábado vai atu sina upue mol atu foi sina fa malos sina o se fa malos ile se la unga wa uia ona se ona fa tau va lava ile o se tangata e fai la unga loloto ia ile o uia kaka ai lungo pau le ala vasina me mo sina upu fa malosi fa la au ya te oe ma fo ia o tato ia fatino ino o tato tofi matute ia fo tonu o tato wainga ia ele ai ya se me tato te mafia pe a no mali fata si mai o le tua ya te tato fa ftai fo le nei va no fa euro ia fo fo no mo le son fua ia au ona to fo ile nei fo vai ngol tato por kalame ia o le MANAI o le MANAVA o ngā wenga tato te mi le o tule mai was fuma liva minute ia o te ai nei le tula fa vatu fa malo ia te to ia na ua nga I fo I mota malawa ua fa mai ina o to nga ben fai pe ona yele ne yaso ia ai ole tato maule na ua sila mai I lunga fo I o tato ole lunga screen nei fo I taimi le fiafi olo o maua tato fa mars au le ne fiafi le Salamo se lau duas fuma fitu Salamo se lau duas fuma fitu fai upu mua e o atu I le fai upu lima
ia o le tatou au tū le nā e pe ona wha au tū, ia se sa vali, nei fiafi e so tau au, tūlanga foi pe ona iai, ia le aso pai o le whanau, ia le aso ananafi, ia o le au tū le nā, o le whanau, o le mea lofa mai le atua, o le whanau, o le mea lofa mai le atua, o ia po le vaenga nai, tu mai lunga le tatou screen, children a heritage from the Lord. Alela au faitawina ia le tatou tus faitau ia ona tatou whalongolongo i le pole ase na whamalos mo ta ua fo le nea fiafi. Salamo se laudua sumafitu. Ia ai usa mai lola fa fonga o sina upu whamalosi ia na upu fo mele fionga pa ia le tua o fitfilia. Sina whamalosi amo tatou. Salamo se laudua sumafitu. Fai upu mua e o atu fai upu lima. A fai ele atina e Yehova le fale e ngalu do e fua i la tou o e atina. A fai ele leo e Yehova le ai e mata la fua o le na te leo ina. E leo ngā outou o na tulai le tai o lava ma fatu ai o na manama. Ma ai le mea e ai o le tinga. E whapea o nā vatu e ia le moe i lana pele. Whauta o le whanau o le tofi lea mai a Yehova. O e u whanau mai o le taui lea mai a te ia. E pei o u whana i le lima o le toa. E whapea lava atali i o tau le lea. Amu ia le tangata o tumu ai lana utu. E le mama i la tau pe a la tau tala i le whaitutoa. Ma e ita mai. Whamanuia le atua i le whaitawina o lana fiong pa ia. Ma ia tū mau ia te ia lona lava vi inga. Ia nei maso malawa e o le whavau. A whai le atina e Yehova le fale. E ngalu due fua i la tau o e atina. A whai leo Yehova le ai. E mata la fua o le na te leo ina. O le whaungaina o le suafa o Yehova i le lua i leina o le nei pese ia po o le Salamo fo ia Solomona. O ia lo whailoa mai ai le tangata whaitau. O se osi ngā whiangainga a le tangata e ana le whale. Ma le tufunga o le a ia whauina le whale. Wantua va pe la tapena e faulo fale po smota lawa yo na alu le va vai se tufunga na te fai lo fale yo na alu lo le ya tatano ya yo le ali tu inga fale le te mana oi yo na fua mai le tufunga o tu inga ata po le ali tu inga fau o le a fau le fale e tusa malo mana o le mata tu ya pe na fai atu. O Yehova o le ngoa lea o lo taua o Yehova o ia o le ngoa lea o lo whaalupe ai o Yehova o si whiangainga. Leo singa whiangainga per amo ma le atua. Ia, o Yehova o si whiangainga. O lea lea e whoringa mai le tūlanga o le tusinga o le au mainga e Solomona o le whaitawina o le nei whaitau. E whoringa mai ua tau mawhai e moli mai o singa whenga na e whaavai ia le fale leo le a whai. No winga e whoringa mai o Yehova leo le a ia whauina le fale. Ia tangata whainga alwenga o i la tau ia o le a nofo i tono le fale. A si tatou mata pe iai. Po le ale toa inga fale leo le a whaui. Wa iai la ni aitia po ni me totia o lo moli mai el tusi pese. O lo tala mai ai ia le nganga po se la ngona o le tusi pese. E au mai ai tu langa o le malosi o le atamai po le tomai po le silofia o le kamuta po le tufunga le la ia fauina le fale. O nai vaenga o lo atangia mai ai fai mai a fai ele iai le tufunga le ai le fauina le fale. Lona winga e ngalu e fua i la tou o e atina. A fai ele iai tu funga lea. A fai ele atina e Yehova fale. E ngalu e fua i la tou o e atina.
Unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. Hallelujah. Pero inana tala mayai le tu spese moli mayai ni ona langona e tau mayai le matautia o le tangata le o le aia fauina le fale. Ona winga fai mai a fai le yai ova i le atina ino le fale. E mai mountain. E nganu rue fua i la to o e atina. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai e nganu rue fua i la to. Lona winga fōringa mai a fai le fauina i ova le fale. No winga la e fiu tātou e tau mawhai. E fiu e mau le taimi o lau whai ngānu e ngai ngānu rue ai. E lea ia se mea e le mawhai o na taunu. Hallelujah. I le vaenga e lua. E lua ni vaenga tā ua o lo moli mai le whai upure nā mō mua. E le ngata o le atina ai. Ai o lo tā ua fōi, whai mai. A fai e leo ina, e Yehova. A fai e leo Yehova le ai. E mata la fua o e na te leo, o le na te leo ina. Hallelujah. O lo tala noa ile, o le vaenga mua o lo tala noa ile tāua ma le tomai o le tangata lea o lo ia fauina le fale. Vaenga e lua o lo tala noa le leo ina o lo tala noa i le saunga le muo i la tou o le aiai tonu o le fale. A fai e le matala. A fai e leo Yehova le ai. E matala fua o e na te leo ina. Hallelujah. E matala fua o e na te leo ina. O lo tala noa i le saunga le muo. So te fale ai te tau o na lei ma malu pui al fale. E te tau na mausa liva e ngata tasi o le fale. Ina ia malu pui al fale. Malu pui al meo lo tu o le fale. Langa leo lo tala noa ile ai. Mai po se tu langa le lei le o fata tia le lei le vaenga o le afa vai e le fale. O le e mai e Solomona lo na ta mai fa fale. I le mele na fau e Solomona le fale fo le sa fai le tua ia ta vita. E le o e te fai al fale fai lo tani i fale moa. O le e mo moli mai ngai pe o le e mai i na Solomona yo na langonda ma lo na mafu fau. Fa i le taimi na ia fau i na i fale. Na ona fa tino a Solomona a me uma sa fa tonu mai le tua ia te ia le fau ino le fale. O le tūlanga fo e whau e whale. Hallelujah. Lona winga ia saunga le mūle ai. E te tauna mātala po se tūlanga le leile o le atu e whale. Glory to God. Ia le ri. O le matango fia o le vaenga le la o mata tu iei. O le na mata mai e tusinga. Na mata mai i le whau ino le whale. Fai mai o a le atina e Yehova le fale. E ngalu rue fua i la tau e atina e. A fai e leo Yehova le ai. Mata la fua i la tau o e leo ona. A te i o mai le fai upo e lua. E leo ngā ia te o tau o na tūlai le tai o lava. Ma whaatu ai o na MANAVA. Ai matamata ia i le fai upu e lua i le whapalangi. It is useless for you to work so hard from early morning until late at night, anxiously working for food to eat, for God gives rest to his loved ones. Lona winga e fōringa mai. E ese le mele wa mata o na o le wa tau momoli mai i le fai upu e lua. E pe e fōringa mai e ese le fale lea o lo nau o lo fau i le mtau pulea. O le wa mata na moli mai e le fai upu lea e lua. E le o le fale fo i lea o le tino lea e tala noa i le mtau. O le wa tau watangia mai i.
O le ale afianga o le fale, ma le tūlanga aweke so ngā usue lau ngā alwenga li kai kaya. E alwaku po, koe ka umai ke ova, koe alua ia mar po. O ngai fōringa mai o le o tia i fale. O le ise taimi ma futa i fale nfai. A le o tau atatangia mai i le tūlanga lea. E le o tala noa e pe fōringa mai e le o tala noa i le fale lea po le malu lea the shelter. Le tātou tino no foi. O le o tau atata mai i le foi upo e lua. O lo o momoli mai i tūlanga o le mafutanga fale ainga. O le li o lea i tutono le ainga. O le o au mai mafaufaunga faa le fau fale o Solomona. E fau wai le li o le fale ainga. E le mawhai o nati na e lo ainga pe a whai e le iai le tua. E le mawhai o na e leo ina lo ainga pe a whai e le iai ova e pe a whai e le mataala o e leo. Hallelujah. O leo o tau a taratangia mai ai. O le fale leo lo tala noa iai Solomona. O leo au mailo na experience fau fale le mesa iai. E fau wai tutono no na ainga. O lo au mai se malosi se fa malosi mo tato. How to build our family. Pe fa fe na fau o tato ainga. Hallelujah. No winga ele mfai na fau o tato ainga ya noa maletu. O saunga le mu fo yo tato ainga tato te fa moi le tu. Hallelujah. O le tāua leo bua momoli mai e Solomona. E tutu sa le fauina o le fale lea po se o le temple po le ale tulanga o le ale ngā fale. Fale funga fale lua. E tutu sa lo na fauina ma le fauina o tutonu o tātou ai. Hallelujah. Hai o tino le iai i le tulanga le fai upule lua. Nai fai mai, e lea o ngā ia te o tau o na tūlai le tai o lava. Ma whaatuai o na manava. Ma ai le mea ai o le ti ngā. E whaapea o na vatu e ia le moe lana pele. It is useless for you to work so hard. O le ngalue manos, e leo se me leanga. E leo se me leanga le ngalue manos ia wale tau singa o tātou ainga. Ai o ye me ta o le ngalue fofua. O le ngalue fofua. E te taua o na yailau fofuanga. Taimi o le ngā ruenga. Ia mai se foi o se taimi spent mo na ia tātou whāna. E te taua foi o na whātāua le mawhitanga mana ia tātou whāna. Ia wai tele taimi. O au e lau ngā ruenga o te usu ele i whiala al matou ai. Ai ane ele whaafonga. A whaila o leo te alu ele i whiala al matou ai ngalo na winga e whiala mai lo to lua mala o whanau. E leo wā ai ia te au tono lo whale. Ai whaftai. Ona ola unga wenga o te mua mai la whale ai yo mai matou ai. Ia ona o mai lea ola o me whai a whai o mua mai. Ia o fwoi la le la kuka le whiaf. O ila le la mawai le taimi e matou te mafutai ma si o to lua mala o whanau. I le taimi e manava mai tina, manava mai fo i uma mai fo ia o ngal whanau. Ia o vela atu se matou me ayo le fiaf. Ia o matou whafsanga i le lunga o le laulau. Ia matou tatala noa pe a mai le aso, matou langa fo i sa ia la toa o nga mga anwe. Le maua i le matou taimi. Ia te le lo ia te oe le whamasino ia te oe mlau ngā luenga. O nai le lei le ngalue malos. Ngalue malos ia wale le tausinga o tutono le ainga. Ai o wa le mele tala no mai ai. Fa mai au le fatuai o na manava. No no winga va per ko nga me fo le usu le fiala ka mai ki kai au. Fiala e manava fa fa mai. Ko over fa nga over ka se fulunga ngile fias. Ona to over ile on to fai ro over ile le fa mai ona tuai ona manava ko fai de ole over
A le la ya du le tai au ele ma ele fiala tamaiti le tinama tamaiti po tamafo me tamaiti. Te fai le ova ile fiafi tau lu mai fale o tache fulu. Ona te sau fo ile. Ya o mo mo fo ke ngam kamai. Ah. O vesili. O fea o yai le maftanga ma le tina ma le fanau. Po o le tamafo I ma le fanau. O nai lu I tau ai ta ua ele fionga le tua. Le MANAI le MANAVA o GALUEGA. O se upu e wha malusi au ya te oe. To e wha manatu ya te ta ua o ta tofi mo ta tute. A ua nei tuai o na MANAVA. Anga yele si fasi mea na sau ngā. Ma ai le mea ai o le ti ngā. A whai o lea a wahalu le wa yaso I le ise maftanga tina le tamama whanau o na GALUEGA. O vai GALUEGA. Ko e sau o momoe ka maiki, ko e usul tai au le fiala tamaiti, ko e sau le fiafi o momoe tamaiti. Misi le maftanga ma tina ma whanau po tamafo I ma whanau. Ona o le sai linga al seleni. Pea ona o whai atu ele o se mele anga seleni. A le whasoa soa ta tau o tatou taimi. O lea la ua ai maliti ngā mea ai anai whanau. Aisia, e le o va ai na yo la tō matua. Talo whai si o tamana o alu lea o ngau tiri va ai ai la wausua ngarui. A leo te mana o mutu ua maila ua o ngai leo iai alo tamali fale. Te whata tali leo tamaititi po le ali taime tau nu uma yeli tina. Po le tamafo I mai ala GALUEGA. Ia kakangi ke fongi fa mai san. Ia o leo ke ova. Whako maangava ngā ngel se fu. Ia a ready loha ia ngā olea au manong whaiko me ai oi momoe makamaiki. Oi momoe vai ngai okay. Lea la le ato e turi fo tamaite momoe. Ia a leo le ia se maftanga manai whana. Ai me ai malitinga. Mafatianga o nai whanau o le lewa ai na yo la tō matua. Mafatianga fo o nai matua wa ai mea ai wa tau sami le mea ai. Ma le la vao le tino. Vai le tino because wa overwork. E leo fida ngalo le tua tātou te mamai o na le overwork. Wa over le time i o tā GALUEGA. Langa o me mon muli na sau ngai le vai mea na fai upu lua. Fai mai e wha pea o na avatu e ia le moe I lana pele. E mana o fo ile atua e wha malusia o tatino a fai singa moe. Fai singa moe. Ia la sanga fai GALUEGA, la sanga fai GALUEGA. A mamba inge ia oe o le atausia le o loa taua le atua na mai tati tausi. Hallelujah. Facinga moe, facinga refresh fo le to ta oto lalo ko fa maro sentino. Ia to ala el taiao, ia faicina sina tala fo matamaiti. Fe loa I manai whanau. Ia wa fai fo lau tala. A tato le lava vafo. Kau kele manga o e fa lave me ka kia kako. A ole fa ko a kau enjoy mai nei tamaiti fia mai wa vai mai ta o tama. Ya la so mai mo ko le va fa so ko yo le lo ke mo. A wi ko fa vla mesis. No ta inga le tua. Ia ole no ta inga le fa ngol fale le na fa mai ye tau no fa fale ole le tua. Langa so se mea ye Jehova. E ta tau ona ye le fia ma le o. A faila ele o fawina ele o ye Jehova le tina ina o ta inga. O lono winga. Na le fango ngo al memo. Hallelujah. Na le fano no al memo we tau. O se ainga fano no fa o fango ngo fa unga ka mai ki ngalwen ile a onga. Alu le la va o ile ngalwenga o ngo le lava se malolonga. No te inga ngai mai malama le o mai ngal talaltus. Fa mai. E fa apea na vatu e ia le moe ilana pele. Praise the Lord.
For God gives rest to his loved ones. Manao le tu manao fo le kwa di ka ke malolo. Fasinga malolonga. Fasinga mo moi fatasi manai fanau ka alo wa mo le se tei ka alo ko mai. Wala si tay be ba wala ta ano fa kasi mga kamay ki ave ngai kamay ki fa ka fa pa ka ave ngai kamay ki fo le ki polo il malai se enjoy manai nai fa na ya fa na wa mana va le fia ya na te vai tu fa fongo mako ye rim fa ki se polo le mo kwa ki munga nge yes tonon mato ai nei Wellington ile mo fa ngai ki polo le fa ngol pa ka kamay yo ya fo ngai mi fo ka fa ko fale fa ta alo mtamati ma wole veta mati fa fora ma se esta mati me le nganga savali fa ta ua fo ina yo tatu taimi ma rato fana ole fana ole me alofa mai le to ole pipita au lava man so ta au le tatu savali le ne fia langa ole ya tatu umale nganga ole lotu tamiti le fata umanda ingala le fo la wa mai ile sa vali le ne yaso tu lo ha le paunga le fa ya naf le fata wa ino na ya tato fana le o to fa fango tu ai mo ta o le ne tula o yeso time you spend mo na fana sili fo na ya ta o yeso time o spend ai mo la mo to do mo na fana fata ua la ngaisa o le la tato o atu le mea le ona fata ua le fa yupu le la yo fata ua tamati la fa mai fa uta o le fa nau o le tofi le mai ya yova o le fata ua ina le ona ya tato fa na o le tofi le na mai ya yova o e o fa na mai o le tawi le mai ya te hallelujah fa auta o le fanau e ma fai ona tu ye le upule fa fai ngofie la ngai fai finga ta le upule o tofi en fai ona tu ye le upule o le keft o heritage o le meaalofa so se tangata lava na te mawaina se meaalofa e se una ngonga fa ngai kia o ngobo fai meaalofa ku se sia te oi ona wa yo ao wa ya ta fo ila fa na wa yo ao fo ina yo walo mam o me alo fa na wa o mai le tu ai fa me alo fa ya toi langa o ata o me alo fa o me o fo mai le tu fesilia e sau de kemi fo nga felo i ma yakopo inga o vai ku e sau nga kala felo inga ka nga sola ile di yakopo ile se ko ro le se fa na o ke i e sau le vai ku ya yakopo oka e fa o fa fine ia o ngai whanga au lai lau ke o mai whakas. Mai lo mai sau, o ai iari. Whai mai o i la tūna o tali mai o whai mea lofa mai le tua ia tia. Sia whana. Mai vai maanga i o kare ia kopa. Whana o le mea lofa mai le tua. O le whesini le nā mo tāua. E whawhewhea ona tā aputi, ona tā pu e ina. Puti le leina i whana. E whawhewhea ona tata pu e ina ia le mea lofa lea. O le na au mai ia te taua. E se le matau tia o le whaonganga e to ina na whaali li wina le tus. Ko inga o le mako kumaro i sawe. Yo le nganga i whabaunga. E se le matau tia ma loloto si alatou tō wha. Sa alatou whaonga ina i le upulea wa le whaonga i la wanga ia le upulea le mea lofa. Au la tau whaonga ina le tofi. O le tofi. Tusa o le e iai to tono lo afifi e tono e le ngata. O oe malouta mau a inga. O mea uma wa ia te oe. O mea ia e lalo uma o lau wao ainga. O lau tofi o lau whanau. No inga o le wavatu ia te oe le whanau. O lau tofi le nā mai le tua. O le mea lofa le nā le tua mo oe mao. O le whesili la e whawhewhea o na tata pu e ina tā whana.
pu e ina ta fanau ina ia fa pe ona le lei matotoa e le ngata o mafutanga i tonu ainga e pe on tatara no atu te mi sola. A o ona ia ta fanau ia wala e tusa ma le fionga pa ia le tua. Ta ia le ta fanau ina ia loa o le lotu le sa. Le ale winga le inga o le lotu. Fa au ngā fanau e fai vi inga o le tua. Tu sala o le tatofi lea, o le leo ina o tato whanau. Ai o le leo nga fo i lea. Wha moe ata ua i le poto mai le tua. Tate leo ina ai e ta whanau. Vi ia le. Praise the Lord. Hallelujah. Wha uta o le whanau, o le tofi lea mai a Iova. O e ua whanau mai. O le taui le mai ate. Ia man tuata le atua na la osi fia ngai maantam. Ye uola ma whanau. Mo o fiu e su e li kuspa ia pe yeise mea o whapea mai a mea sa anga le anga whangau mai leo ka miki anga le anga uma. A whai anga le anga tamalo inga whai mai whanau maiti anga le anga uma ala ka miki. A whai anga leita mambo tina e anga whai whanau mai fo e anga le umata maiti. Mo fiu e su e. Na pau wale taui lena au mai lo uia langona wai. E tō whae ese ma ese fo i langona ma manatu i le whauinga ina o le fionga pa ia le atua. Kori ngai le mea o lo whai mai il tus pa ia. O e ua whananau mai o le taui lea mai ate ia. Ale sa polo misi ale atua o ia atamu le amtanga. Ye uruola ma whanau. That's it. O le tupu e la le tamaititi. E tupu ane lava i lea o inga na tata pu e heile ola o le whanau. Ia la ngona fo i whanau anoa. Ta pena atu tata ulo tamaiti le nawa yaso ia e ta ua mai fo ina i whanau sa whapea o na a fia ina i whala lave fo i mana i vaenga i peo na maua maina i tamaiti ua whale tonu. Talo fai. O le fesili mua na fesili ngi ai ele mafau ina ua tūlai mai nei whalawelawe. O fea o iei mātua. O fea o iei mātua. O fea le tama, o fea lontina, o fea o iei. O fea le taimi, o le ali, fesa iei le taimi ua lawe ai tamaiti, ma le moisi na tamaititi. Talo fai. O fesili ngi ai nā lo tātofi. Lo tati ute tau ave. Hallelujah. O whanau, o lo tatofi mai leli. O le mea lofa mai le tua mo tau. O lona winga tau na ta puti lele. O le leina ia ta whanau. Ina ia ola e tusa ma le fina ngalo le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Fai maile a one ina tato woe e tala ia pe whawhiona tapu e ne tato whanau. E makua komu ale tusi e whata oto. Le whanau e. Ia e whalongolongo mai le ao atu o loutama. Ia ua i mai o talinga iata. Tele ni vaenga taua. O loo moli mai le tusi e whaata oto. Me se foi le tele foi o tusi al fai Salamo. O loo moli mai le tele o. O vaenga e tapu e le ta e na ia ta whana. Hallelujah. E femaile ile Salamo le na se laudua suvalu. Ona taluai Salamo na se laudua suvalu o lo o talanoa ile tangata matau ya Iova. Amuia i latou mo e matau ya Iova.
ai nai fa lupe mai o fa lupe ngol fa nau nai au mai nai le tusile nan matau poe ile tusile na salamo e se lau duas fu malval fa mai o lau fa nau e pe o tamai o live vanga vanga ia lau lau ai ma vai o le tau o tamati o nai tatu tamai o live ia na te au mai al fia na te au mai al oli nga fai mai le tala le la au le olive ile ngata na te au mai le e le le e malu a fai tose olive tono lo fale fai mai le tala e sele e le fresh e le sau i le olive ana fa tu sai nei tamati fai mai o tato fa nau e pei o tamai olive e vanga mangai a tato la ai hallelujah fa feun tapu e na ya tato fa nau fata oto Solomon na lo tumu upu tapu e ai le langa ona ya tato fana fa le nganga ona ya tato fana fata oto tolu fa upu to faiona taltala no te macham ya san awane te ama oele lo fa mal fa ma ayo upu ye tate tu fa ina ya tato fana awane te ama oe le lofa malfa maon. Ya soa i lo ua, ya e tusi ai le papa o lo loto. Hallelujah. Fata oto e whalu sumatolu, ya sili o na leo ina o lo loto, i le leo ina o mea uma, a wae tupu ma yaile amino. O upu ya laia o ngai tamati. E au ha uma ya te tato e pe o upu i o lo o na i ngai pe fa fe na o na ya tato fana ia male fata o to luas fu lua fa pe ono a o le tama e tusa malona ala a o ina toya ina lava o ia e le te a esai e yei tai me fete e na i le upu lea male mafau fa tangata e yel tai me fete na yele upu le malangona ai e sa o ale afionga pa ia le atua a o le tama tu sa mona la tato la iti maya o tato fa longo le upu le a o le tama tu sa mona la a o ina matua e le to te ai sai o le wingo la tala yele tai me fete na ia ona ye tai me to no foile matua ma vava ya tu le langa o fanau sa o ba ya yo langa le yo la le ya o le alu le nga sa lu lotu me uma sa fa ai o no matua el tamajiti wa vaya tu o ya se mo de ko sa ka man loku so wa ese le langa la wa duai na tatu fa pele ile ya o ye li mena wifi le winga na lo tala ye le tai me fete na ye manatu le tangata ma le fionga pa ia le tu o le o le tama tu samona pa wale mele e tawa ona manatu e tato matua you have to get your job done fai pela unga wenga ya uma o lawa ya matafa yoi po o a winga o tamatilanga ye le vaenga fo i o la o sai ni fo i mal fai tau yai e tele vaenga e mo moli mai tamati tono o tatou ainga ile yai mai tatou fanau e au mai ya te tatou le lofa tatou te lofa i tamati e au mai ya te tatou le ono sai tatou te ono sai e fo ia mionga al fana e au mai ya te tatou le loto ole nau ina ia le lei o langa al fana o ala me tatou te o ina ia tatou fanau e le mawhai o na toa ese mai o lato mafofa. A te loe. E tupu ane ta ia whanau a tamati nei le na ewa ia tu o whalonga tā mai a te oi. Tango while o ia lato whanau le mea sa e tu. Aisea, langa le sa e avatua ua umona e to tō le whatu le tonu o lato roto. Tango while o na ia tatou whanau ila wali ia makanga ia le ngai whanau ia tatou vai atu. Wal esele o langa le walu yai. Ai o le tai me fai whanau.
ai vai Atua toe mo toe o ala tu fanau ile mesa o tatu wa ina i lato aisa langa lai tu pur fatu o lai ola i tonu o lato loto e ui tele o vai tu siata mai but one day e ile teimi te vai mo fua mai pau wala tatu ngaluenga matua o le fai o le tatu ngaluenga ia tau nuu mai ia tini langa o tatoua na au mai ia le tua le meaalofa ele o se meaalofa na ave isis for my children is not a liabilities they are our asset tu so mea tō tino tātou o mea tō tino tātou o tātou whanau ele o ni mea whapea a mea tātou te oe toi tutongi mai tupe na wha o ngai tātou whanau a mea o le tau te ou ia tātou whanau a mea o le ou o tātou whanau ia tātou that is liabilities le hai they are our asset tu sa o tamaiti o mea tō tino lava i tātou o lo tātou tofi o tātou mea lofa ia na tōina mai le tua i o tātou lima o le tātou ngaluenga i whai o le a puti le lei o le lei nai mo moli mai le whai upu moli o le tātou sāwani le nea whiafi whai mai amu ia le tangata ua tumu waila na utu o le utu o le whangu lea fo le tu uia ia me whangota ngai ko i ngai raso ia po le kanga fo le ku uia ia mo me o me fo i o ako seu o leu seu lupe tangata wa pena ta o le utu na ye le upu fasa mo fo le o mai o sa fa oti le utu o le fai me yo ngai me mo mai ke ya ai fai mai talantu si fai mai amu ia le tangata ua tumu ai lana utu praise the Lord se tatu toe fo tasia kwa ilunga langa lela misisi vanga le o le tau ile mai ate ia nga wa uma on fam tala vanga na so o mai ai fai mai ile fai upo fa e pei o u fana ile limo le toa fai mai o tātou whanau e pei o u fana ile limo le toa lona winga ae tu wha ele mawhau lau mata ile ngaluenga le tangata toa po le warrior o lana ngaluenga fai o le wha mata o le tau yaso uma o le u o wha mata ia maai le ya wale teime wha o ngai no fo ai le aso wha mata ia maai le la au le tau o le u e iei le teime tango tuai le toa sei mai le u fanga pule ale le toa po fele tu e fanga iei le u fai mai foi fa punga le to tele fai mai o le una te tuli loina a fai wa tuli le toa se ia le fili ale maua ia nga me i lo le u e nga ke kuli loina kama ngai vafe fai mai o le fa winga ina na le to tele mana ia foi la fa longo fai mai a o laina le maua le e iei mea le au sia i tātou o matua ai ma fai ona fa hau e fana a tono ina le na fau mai ele upule a man to no ta inga tavita na te faia se malu mo le Atua a tono ina le na fau mai ele upule le tangata le wa o dis foi ma vo fonga o le pesele le ta no ai fa mai na compost de tavita for his son mo Solomona ya le wa o mai Solomona yan tustusinga e fo ese ia mau i tutono le fionga pa ia ai pe foringa mai fo e fo isi tu singa na fe mai o pese tavita ai na ona o mai Solomona ia tu singa no wingo le o mai tavita lo na nganga pe a fai esa wale ma fai ona ia fana ina le u lo na ole wale ma fai ona ia fatino ina le mana onga le
Langan ko ka ofi ma yele tua le ai le fai o le man e fai le wotali yo Salomon alela o fata no Salomon le winga na la fa matalanga yele tai mi le mafai ta ua ona ausia le sila sana ya ta pena ma yele tua ta fa na una te ausia ina le mele sa ta to man na o ya o la ngal wenga le toi fai fa mata pa wal me fa mata le winga le na fa matalanga a o le tule ya yo uputi mai fa tule ye uputi mai ma o tato whanau. Tupu mai fo, ma kua kangaka malorosi, kangaka kokoa mo le tua malantala le. Whiala le meta te whanga yai, alu oe whamisongale, alu oe alu tala i whingalo le tua, alu oe alu oe, whailinga luenga le mo le malo le tua, sau oe no fo i. Whia ale me i ele au, e halua. Aisa, ai alu atua, wa lava ta pena langa aisa, o lea sa ta wha mataina ia so uma masomana. Paenga mun muli na peo na uta, o le utu le taimi usona. Amu ia le tangata wa tumu oila na utu. Se wha amu ia ia te oe. Na wa e vava yatu wa MANAI wa tupu mai nei, ia nei o te walo ma. O ni ta maite malo losi le tua malantala le. Na e wha amu ia te oe. Hallelujah. Na fa amu ia te. Ate ro ia le utu tono le tanga lea. Ele kas. Lo iga mga mier ke le u. O inga fil ngalo le tua. Langa lenga fai le tua ya atamu. Ya ulu wola ma fana u dongo winga. Ele fai le tua ya atamu. Ya wala vasa o kali iskasi wala wanga. Lelo no inga fil ngalo le tua. Ya tele ni ya tato fana. Wa oma. Ile fina ngalo le tua mo tala itala le mate le to ya le malo le tua. Praise the Lord. Amu ia le tangata ua tumu waila na utu. E le mama ila tau pe ala tau tana ili fai tutoa. Mai ei tamai. Langa fai mai le si fa upunga na o maua ila usai li linga. Ila fai tau li tusi lea ma tua ato li tusi. Po ani vaenga. O to tele o lau whanau. O to tele fu ngau la ko kamai ke seo si oa oe. O ani me te mana oai. Te taltala noa tai lau whanau. Mai o tutu mai foi lau whanau e o mai o pongi oe. Hallelujah. Hallelujah. E le mamai la tau pe ala tau tau tai. I le fai tutoa mai i tamai. Tatou savali le na le fiaf. O se lu tau o se fa malo si au mo oe ma e moli atu i lo filangalo. Ya mai se fo yo lo uia loto. Ya tina e fo to e vava ai le tina ina o tono lo wainga. Pe sao o yai le tu o tono le tina ina lo ai. Nanga le fe mai tala le fatu pese pe on tatou pese ai le ne fiafi. I le urua i leina o lana pese fai mai. A fai e le atina e yo valfale. Ngā luru e fua e tātou o e atina. Hallelujah. Praise the Lord. A fai e leo yo vale ai. Fai mai e manta ala fua i lato. O le na te leo ina. Nya. Sa moe le nea fiafi. Ya le fa malosi lava mo tātou. Tātou lo ua tofu sia lava i tātou ma tofi ma meaalofa mai le tua ala ina i tātou whanau. Yo la tātou ngā luenga whai a puti na i tātou whanau. Ia awaso la tūlu mana i le lei. Se fianga ia te i tātou. Pe a tātou wā i atu. Ua tupu mai a tātou whanau. Ua malo losi. Le upo le tua. Malo losi e o i whai fina ngalo le tua. O le aunga le nā o tātou nau te ina. Whao ngā ina tātou whanau mo le tua malona whinanga. Ia whamanuia le tua le tātou tunu ule nei fo i fiafi. Ia le whiangai fo i tiuti mawhaiva e maise fo i ia le mai o ngā luenga. Ia po i tō fo i o le amatalia ngā luenga o le nei fiafi. Ia taua ina ia pui ma leo malu le tua lo tō suifua le whingā soloa i lunga o wala tele. Maise fo i tono whalwhai ngā luenga. Ia tau tua nā lava le saunga le mu. Ia mana tua le leile pe o le upu wha malosi le nea fiafi.
Aua le, ala usu tai au, ia ua fo toi na manava po. Tau fo io na vai, ia se taimi mafuta ai tātou mana ia tātou whanau. Ia whamanuia te le lava le atua si o tātou tunu, ia anga le leile atua i fufunga umo le nea fiafi. Ia whamanuia fo i le atua le sunga ia Mike Bretta o lo whapeon whafoina le tātou au nanga, a le Global Kingdom TV channel le nea fiafi, ia ma tātou pokalame le nei o le MANAI, o le MANAVA o ngaluenga. Le utula mai tātou teimi o le 5 minuti, wa te ai nei le tula 5. Ia ai le nei tula, ia e whasoifua le mamalo le tātou tunu. Ia manuia te le lava utou, i le whatasi mai o le atua. Ono suafo Yesu, amene, la whaiwia tātou talo. Whaftaita maa le nea fiafi, ia ua whaiwina manuia le ali ie, ia se mātou pokalame, se upu whala i au o wala fo i le manava o ngā luenga, ia talo la whaftai la ufio, tau la vaina ia mori mori le wanganga pa ia, ina ina mātou loto, mātou umalawa o whalongo atu i lo whetalei mai. Ia ina ia whapeona mātou i loa ati na ena i o mātou a inga i tusa malo whingara. Tu mau alevi inga i la o fio, ono Yesu Keriso lo mātou whaola. Amene, amene. Ia, soifua, whamanuia le tua nea fiafi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.